No hommik, kalamehed. Pool suve sipsti läinud, käes on august ja aeg esimeseks kalalkäiguks sellel kuul. Lähen ikka oma tavalisse kohta, aga seekord sellise pluss 1 kilomeeter ringiga. Alustan ülevalt poolt ja liigun mööda jõge allapoole läbi paksu võsa ja rohu. Üleval pool on paar sellist potentsiaalset forelli kohta. Ei ole veel lootust maha matnud, et sellel hooajal ka üks kotiforell saada. Vaatame, kuidas läheb. Aga okei, pikalt ei lobise. Lähen nüüd oma lähtekohta ja sealt juba edasi. Ja kui midagi on, siis tulemustest annan teada. Sellest paisust ülespoole on lubatud püüda ainult spinninguga ja paisust endast 100 meetrit allapoolu on püük keelatud. Nii et kui siin üleval olen need ära proovinud, siis liigun vaikselt mööda kallast allapoole oma põhikohta. Korralik võsas ragistamine saab see olema, aga no mis teha. Ma vaatan, et siin on üks ilus puu ette kukkunud. Aga proovime, mis olukord siin on. Äkki meelitab mõne forelli siit kuskilt rondi alt välja. Siin üleval pool on hästi kärestikuline ja kiire ja madal. Et suure tõenäosusega siit midagi ei tule, aga proovime. Kui siis ma kujutan ette, et seal selle paisu all servas või tagaservas on midagi võib-olla lootust saada, aga ma kahtlen sügavalt. Ei taha sinna visata ka, jääb landist ilma. Tundub, et siin ei ole jah midagi teha. Proovib sinna hästi puu alla visata. Ei, siin ei ole ikka midagi teha. Lasen vooluga landi sinna tahapoole vaatama.
No nii, see on nüüd üks esimesi potentsiaalseid forelli kohti, aga ma ei ole siin veel nii madalat vett näinudki. Ülevalpool jäi mul ka 2 siin spinnaputukate tutikat lanti puu otsa. Tuleb jälle uued osta. Aga oh jumal, siin on nii rohtu kasvanud kõik. Ja vesi on hästi madal see aasta. Aga no proovime, siin on tavaliselt ikka forell ennast näidanud. Aga oi jah, siin on ikka kohe päris madal. Tavaliselt siin ees, kus praegu need kivid on näha, on ikka sügavam olnud, nii et aga siin on praegu vist täielik mõttetu püüda. Ja tunnen, et siin ei ole mõtet aega üldse raisatagi ja tuleb kohe minna oma põhikohta. Ja siin ei ole miskit teha. Vaatame siit poolt. Oh, siin sama lugu on. Igal pool end rohi ja ei ole siin vist midagi teha. Seekord tundub, et siin on käidud ka teiste kalameeste jälgi ka vahelduseks. Proovime sinna taha, aga siin ei ole täna midagi teha. No nii, tulin ikka joonelt oma põhipüügi kohta. Ülevalpool oli täiesti mõttetu. Vesi on nii madal, kõik on nii rohtu kasvanud, nii kaldad kui ka jõe sees on rohtu, palju püüda ei saa. Õnnestus juba 2 pinnaputukate landist ilma jääda seal. Ja ei hakanud üldse vaeva nägema. Oma tavaline koht on ikka kõige rahulikum ja kindlam. 2 põhjaõnge on juba sees. Loobin natuke veel lanti ja tšigi. Vaatame, kas ahvenat on või ei ole. Ja tundub, et keegi juba ühte põhjaõnge proovib. Nüüd on 2 võimalust, et kas on ahven või jälle see müstiline tilistaja. Siin on vist ikkagi ahven. No. Piisavalt jõudu on, et vits värisema panna ja kelluke tilisema, aga kas otsa ka jääb? Vaikus. 2 korda tõmbas. Okei, las nad siin tiksuvad ja nõksutavad vaikselt. Ma loobin siis natukene lanti ja kahju küll, et ülevalpool püük ebaõnnestus.
aga noh, üks forellilõik on veel, kuigi seal on vist on vesi sama madal, nii et aga okei, proovime ja kui midagi on, siis tulemustest annan teada. No nüüd on küll keegi põhjaõnge otsas ja tundub, et isegi mitte väike. Jaa, täitsa olemas, ahven olemas ja aga siputavad ikka mehiselt, aga väike ikka, jah. Aga noh, see on sellise suurusega, et võib ju põhimõtteliselt proovida haugi sellega meelitada. Okei, paneme elussööda rakenduse sisse, võtame ühe põhjaõnge välja, kuna korraga tohib püüda 3 sama või eriliigilise harrastuspüügivahendiga. Ja siis vaatame edasi. Elussööda õng nüüd on ahvenaga sees. Ühe põhjaõnge võtsin välja, et me siin seadust ei rikuks, üritame ikka korralikud olla. Aga paistab, et see väike ahven vist sai natukene ikka liiga haiget. Konks oli nii sügaval, et vaatame, kas meelitab haugi välja või mitte. Teine põhjaõng on vaikne. Panen suurema landi ja sellel vahetasin konksud ära. AliExpressist tellitud lant iseenesest võib ju hästi mängida, aga konksud on neil küll nagu õllepurgi plekist tehtud. Nii kui kuskile kinni jääb, siis on kohe konks sirge või murrab ära. Ühe murdsin nii ära, et väikese haugi suust välja võttest näpitsatega murdus krõpsti ära. Aga okei, las see elussööda õng tuksub koos põhjaõngega siin. Ma loobin natukene lanti ja üritame siit ikka midagi täna koju ka viia. Hakkab jälle pihta. Peab ikka vist rossi ka vahele panema, siis ei lähe vähemalt nii sõlme. Okei, ma loobin edasi. Tundub, et täna tuleb vaikus vist. Põhjaõnge käib keegi kogu aeg tilistamas, aga otsa ei jää, ussi pistab pintslisse. Panin nüüd kõige väiksema konksu, mis mul on koos niisuguse keskmise ussiga. Vaatame, kas on siis mingi väike põhjakala või on tõesti jõevähid, kes seda sikutavad seal. Vahepeal sikutab kohe kõvasti, näed, tilisab kelluka, aga otsa ei jää. Hakkab nagu vaikselt närvidele käima juba. Aga noh, nüüd on ta sees kõige väiksema konksuga, vaatame, kas selle sööb sisse või mitte. Kui sellega ka otsa ei jää, no siis ma ei tea, siis on ainukene võimalus, et on tõesti jõevähk seal. Väga kahtlane. Panin hästi peenike seda miili ja väikese konksu. Okei, istume, ootame edasi. Täna isegi spinningut ei viitsi loopida. Elussööt istub seal sees, see on juba küll kõhu ülespidi keeranud. Tundub, et auk seda ka ei taha. Kuidagi kesine on see aasta see jõgi. Ei taha hästi kala anda. Aga no mis teha? Oleme kannatlikud ja ootame. Nii. Nüüd selle kõige väiksema konksuga muidugi tuli hoopis ahven. Tore. Selline siis. Noh, ja võta sa siis kinni, kas need tilistajad on need sellised ahvenad seal või on siis keegi teine. Okei, aga ma vahetan teise juba surnud elussööda selle vastu välja ja üritame nüüd sellelt konksu kätte saada. Mis teha? Järgmine katsetus. Panin nüüd eelmisest natukene suurema konksu. Äkki saame tõesti sellele müstilisele tilistele täna lahenduse, et tegemist on siis väikse ja laisa ahvenaga, kellele eelmised konksud on lihtsalt liiga suured. Vaatame. Vahetasin elussööda õngel selle ahvena ära, jätsin selle elusse sisse. See on nüüd ikka nii kõva mees, et on terve korgi põhja vedanud. Teine oli juba, õigemini esimene ahven oli juba surnud. Aga nüüd ootame siis järgmist helinat. Kas tuleb ahven
või jälle tiliseb ja kedagi ei tule. Sellele asjale peab ju mingi lahenduse leidma või põhjuse või mis iganes. Fakt on, et keegi elus olend seda seal sikutab, aga kes? Okei, ootame tilinat ja kui midagi on, siis annan teada. No nii, tundub, et nüüd väikse konksuga jäi keegi ikkagi otsa. Vaatame, kas on jälle ahven või... Jaa, midagi on. Kohe näeme, kes see on. Ja jälle väike ahven. Noh, siis võib vist öelda, et meie müstiliste tilistajate mõistatus on lahendatud. Tegemist on lihtsalt väikeste ahvenatega. Ta ei ole just kõige väiksem, aga selline võiks ju tegelikult võtta ka suurt konksu, aga ju siis ei taha. Aga okei, see läheb praegu sumpa. Nendega on mul homseks üks plaan, aga sellest juba homme. No täna ei ole minu päev. Elussööda ahven ujus koos rakendusega selle puunoti taha, mis siin maas on praegu. Õnneks on tamiil mul elussööda õngel nii tugev, et õnnestus see põhjast välja sikutada. Aga ahven läks küll kahjuks minema. Nii et panen selle viimase saadud ahvena nüüd augi jahtima. Ükskõik tuleb ta siis või ei tule. Ja siis vaatame edasi. Aga võt, sellised rondid on siin põhjas ja selliste taha jäävad landid ja konksud ja muud rakendused ilusti. Õnneks oli vees ta suht lehtne välja sikutada, aga peenema tamiiliga oleks kööga olnud. Aga okei, paneme uue ahven otsa ja jätkame. No jah, saab ka nii. Vahepeal mingit tilinat ei olnud, aga haug oli otsas, aga nii peenika tamiil oli, et tõmbas puruks selle nüüd siin võsas. Lahe. Nii et võta nüüd siis kinni, mis paganna värk selle tilistajaga on, et kas need on mingi lollakad väikesed haugid või ahvenad või jõevähk või näkineid seal põhjas. Praegu oli nii, et mitte ühtegi tilinat, mitte midagi ei olnud. Vaatasin, et õrnalt nagu midagi kõigub, et igaks juhuks võtan välja. Tore väike haug jälle otsas. Ussi võttis. Lahe. Aga okei, panen jälle konksu tagasi ja katsetame edasi. Nonii, võtame siis tänase päeva kokku. Eesti keeles ja otse öeldes siis sitt päev oli. Ülevalpool ei saanud üldse püüda, kuna vesi on nii madal ja kiire. Jäin 2 landist ka kohe ilma. Põhipüügi kohal 3 väikest ahvenat. Kui panin hästi väikese konksu, tuli 2 tükki järjest ja juba lootsin, et saime müstilise tilistaja mõistatusele lahenduse, aga kindel veel ei ole, sest peale seda ka veel on mitu korda siputas keegi, aga otsa ei jäänud. Et võtta sa siis kinni, kas see on ahven või veel mõni väiksem kala siin, kes kiusamas käib. Üks väike haug rabas ka põhjaõnge, aga kalda ees läks tamiil katki ja eks ta siis hammustas selle läbi lihtsalt. Ja ka muud ei olegi. Homme on plaan tulla vähki püüdma, ehk siis see eksperiment, millest ma rääkisin. Varustus on olemas, söödad kõik on olemas. Homme õhtul siis 24 tunniks on luba ostetud. Tulen panen 2 mõrda sisse ja siis vaatame, mis saab. Ega ma eriti ei usu, et siit lõigult vähki tuleb, aga kui ei proovi, siis ei tea. Okei, tänaseks lõpetan. Tagasi koduteel äkki hüppan veel forelli lõigul läbi. Vaatan, et GoPro aku hakkab tühjaks saama. Ma ei võtnud tagavara akut ka kaasa, nii et kui täna enam ei näe, siis näeme järgmine kord. Tšau!